This is interesting. Utshela ungekho phaa ubamba inkomo uyibeke phansi. Yapa Nation, hi guys, I hope everybody is well. If you come across this channel for the first time, my name is Yopa, my surname is Taza. I hope you decide to stay by subscribing and join the rest of our family. And if you are a returning subscriber, I love you so much. I appreciate you so much. Uyayazi. This channel is nothing without you, Kesana. Hi guys, let us open another vlog, guys. Today it is a Friday and I'm preparing to go to Mgidi. Umgidi is tomorrow, but today kwenziwa umncamo. Yes, womfan. So guys, I'm on a rush. I'm not gonna talk a lot. I just wanna show you what I'm wearing. I'm wearing unokzola. This jelemane is nokzola. Ooh. Okay, the weather is much better today. The weather, I'm so happy. It was raining on the past 2 days. So today, at least the weather is good. Let me show you. Kaloku nabo bathatha ixesha elide Sithi abo guys. Elalini. Yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh
Uthunga ntoni na? Coming closer. It's been a hell of a ride, but every single moment you were there by my side. You make me feel I'll never alone. Get there for my soul. Wherever you are, girl, that's where I call my home. I'll never be down. I'll be there. I want to be dancing with you forever. You see through the storm and take me as I am. Baby, it's magic every time I look in the mirror. Come here, cause I hold you for my life. I wanna be in your life until the night is over. I wanna hold you so tight, coming closer. It's been a hell of a ride, but every single moment hold you for my life.
Aboyiqalela phansi sisi ungarhaleli le yami iplate. Thank you. Thank you, Oh yeah, yo. Phansi ndawo athi. Oh tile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 . Kukhona nabasebenqila ohlobo madoda. Hayi man. Yo, hayi. Uyeza, you are next. Abantu sebeyoyisakele kusengoLwesihlanu. Yebethuna butywala mni obu. Imbini nezikomo zalomgidi. Zingaphi nezikomo? Zimbini na ezinkomo. Bayingene ngaphakathi.
ukude. Wabukela ukude. Ibayiko. Nina nabalapha akusaphozanga banipha. Sisuka nazo kude phambi kwasisuka nazo kude kakhulu sikodlala kude mebabe bebhizi babona bodwa ngeke This is interesting. Utshani ungekho pha ubamba inkomo uyibeke phansi. Serious? Yeah, ayasokolisa le inkomo. Isap. Sayifumana ke Usibonile kunjani Sunrush emakhaya so uyederi wena coba uhamba ideri guys wazibana ideri yelali wazibana ideri yelali lulusu olu inkosi Awuyithanda inyama? Umama wakho uzayityela ke inyama wena. Uyithanda wena inyama? Awuyithandi le nyama wena? Ufuna inyama enjani? Nyama. Yo, inyama le. Kanga ndibone kulaa nkomo ubaleke kudibe kokukhangela akakuthandi ukutya ulugcobo wenu guys. I'm from making her some food. What are you eating? Eating scones. Yo awutyi xa usemakhaya. Yo. Hi son.
Awutyi. Uyazithanda xa usePitola, ndiyazi intoni edala uba uzithande. Are you gonna finish? Is it nice? Ngapha mama. And then? Sithanda ulume mabana bafonela abantu ebusuku. Utya namakhekhe. Kodwa bakho. Usayoqoba lumi kodwa uyatya. Guys, good night. Good night, mas. Niqibile ne? Thank you so much, Freedom. Guys, they were installing amacango doors, if you remember. I'm sure it's another vlog where I was cleaning and Sana, there were no doors. Thank you, Freedom. Nizolala pha ku-6 corner ne? Kuvuliwe phofu? Kuvuliwe. Okay. Ukutya ewe nako nokutya kwabo mazi baniki. Wesba I wanted them to change my locker. But I did not buy a locker. It's sleeping time, guys. Nifuna ntoni Romania? Nifuna ntoni Romania? So visit. Sleeping time, guys. Hey bo. Okanye ngamsuma umkhithi. Gomso intoni? Bye. Ucobo doesn't want to vlog emakhaya. I'm not vlog. So fun. Oh, you're vlogging tomorrow? All right, good night. Good Love night. you. Love you too. Guys, I'm closing today's vlog here. I will see you tomorrow. Ngemini umkiti. I am dog tired. I'm so tired. Yoba Nation, welcome to the day we all have been waiting for, the day of umgidi kaMalele uawethu Chaza. Uyabulisa ke ekseni umakoti wokhwayikhwayi ophathela omkhonto onzitha. Guys, it is the day of umgidi. It is the day, the big day of umgidi. I'm running, guys. Siyobeka imbiza. You all know. I'm sure it's 5:30 in the AMs. Siyagijima ke guys. Siyobeka imbiza. Just wanted to show you ijelemane lam, guys. This one I got it from Usis Musa from Real Makoti Vibes. Guys, I'm so in love with this brown. Let me show you. Guys, let's go. Let's see the weather. Weather forecast. Look at the weather condition. Guys, ithini weather namhlanje? Oh, njani kunje? 27. Makabe ngu-27 otshisayo because xa simjongile ngoku andimbone etshisa. Utsho kanje? Mandihambe ke mna. Yes, ndithi wawucimba uzophelela phi xa undishiye Sunnyside. Akhodesha nokhatha ngicela ubulise ekuseni. Hayi busisiwe. Okay, hayi masibe sihamba ngale guys. Andikwazi kuyivula itheni ingavuleki. Oh. Sisi. Guys, let's go. Guys, I always appreciate the interaction on the comment section, Please comment and also, guys, like so that we can grow. Remember, we're officially on a road to 10K. And guys, please make sure you do not skip those ads. I'm begging you. Please keep me motivated by watching those ads. Let's go.
Nisihoye bafazi esibizini. Nisihoye. Sizonihoya kana. Nisihoye. Uthenga kanga uqala uyi-idlishe xa usitata ngokuyahamba ngoku. Hayi ke thina sazi into Idizili kaloku le. sithatha imoto. Idizili. Oh, Diesel, my diesel. Iyahamba nansi diesel iyahamba yaduduza. Iyahuhuza. Kaloku sendiqhele yami imoto iyanixelela uba hayi ke ngoku sowufikile apho uyakhona. Ayititizonga nitsho nititize nina ningekatitizi. Ibingekatitizi ngonitshoyo. abengathi uyahamba. Ubani? Noko gethi yalapha iprotein apha. Yes, at least. Zinhle views zasemakhaya kodwa shame. Thithi zinhle views zasemakhaya. Kunini sizilindile ezo zonke. Zifike ngabani xesha? Emva basanda ukuhamba. At least. Zininzi zingapi? 40. Imalini ivili lili. Imalini ivili. 5 na 5 rand ifakelwe kuba sizisele. Oh, i-deliver. Azizihle zonke ngeta. Ndihambe besithi abantu balapha ekhaya. Kunini senilindile sicinga uyafika. Ingeyo yakhe nje. Uyachafa ke ngoku. Suchafa kaloku. Siyagulula esi spinach senza. Asigulule mina spinach. Yasibulala nesikhawuli. Phekilaki. Phekilaki. Cela siphinde utata omncinci. Wena uzibulala zona. Ambe siyacela siphinde utata omncinci singabi sathi. Hayi ndakunili. Uyayenza into ufuna usifakela into ngespinach ngifake. Fakela. Ndona lifakwe efrijini kuzawudishelwa apha eyadini. Yeah. Uyayiva. Senifuna ubona nekoyi yazi. Oh, ndihambele phapho ndihambele khona. Uyayiva? Ubonisa. Sime kahle singosana. Siphi izitya? Hayibo. Siphi izitya sibukwe bani? Sibukwe bani izitya? Funa zonke. Oh, okay. Ihamba njani vlog? Oh, kamake sithi qabavu madlamini okanye wazi. Kulapho siphila khona jonga nanku uzenzele. Ndisayindema ndilibele ngukhwezi ndiyosika isonke. Naku uzenzele izapha zenzele sothatha sithi qabavu. Ewe busikho zihoye. Mna ndiyalicela ulusu sha. I wonder luzoniphatha kanjani njengoba ndisithi ndiyacela. Mama ndiyithanda qha ndithanda le ndawo iyi. Azisent nails. Hayi nirhala kuthi kule vlog. Nirhala kuthi. Hayi ke eyaphezulu. Sibona imisuku namhlanje. Kaloku ufuna ukuqhuba ngokuyazi uba hoya.
Alibahle kelo xesha. Hey guys, it's surprise le. This is a major surprise. Bakubona njani? Hayi, Ubona imoto? uthi ubona umkhaba. Oh, ubona ihamba. Singena iya kulobhila ke lendlela le. Ne? Hayi man, small way. Uyazi kwi-vlog. Indoda elali uthini? Mamela. Ewe. Iyapha indike ethana noko sihlahlele saba grand ne. Kanti ba lokho iphindi nami ndivuke ngexesha lizobelila nje. Basami. Kanti ngiqhutyelwe nguwe ke tana. Hayi sasungene ngoba sowulapha. Otherwise kumandi uqhutyelwa. Ndiyaba nomyeni ngani ichume. Ni yo hayi. Dini. Yo. Hayi. I hope you will decide to stay by subscribing, guys, and join the Yoba Nation because ziyabuya khona lana. Siyolanda omama, guys. Besivuke ekuseni, you remember, sabunyela kwatatomncinci. So now I'm going back home to fetch omama and the family so that bonyuke. Guys, into ebendifuna ukunihlekisa yona is that I hope you saw the Mercedes Benz that parked outside. Ithi indlela iqhela ukuyibona kwi-vlog. Those are my Praetorians. Baqhela ukuyibona kwi-vlog and now bayayibona uba hayibo. This is umyeni kaYoba mos. Babona uTakazopin. I did not buckle up. Let me buckle up. Since usezilalini. Since ndisezilalini kaloku iyalibaleka i-buckling up. Kanti we need to comply. Even if we are on the rurals. So they saw my husband, they were like, where is Yoba? Where is Yoba? Guys, I'm so happy. I love what just happened to Shem. And sana batyile ubusi ubahoyile umhlaba kaKhodetha noKhatha wabanika ulusu, wabanika isonka sombhako. Goku wabanika iti, goku bathi hayi sicela amarhewu. It was when they were just passing by. I am so happy about this, guys. Let us grow the Yoba Nation. Nguwe ke lowo bhuti ophakathi ozawuyovula igate. Hayi wena apha sepahle. Hayi. Nithini nango? Nithini nango? Abasebahlethi. Semhle ntombazana. Hayi, kajike sisike sibona hayi. Hayi. Hey, awumhle sisi. Hayi akumande esidwadweni khona lo wasekhaya. Lumi bendende naye guys akafuni ukuyelibaleka. Lumi izovela subaleka. Ndiba kombuzo ba uphinda nini elibaleko hayi. Uzokuthambisa wena. Mina ubhizinesi. Uphinda nini elibaleko? Ngomso. Papa yini ngicela nichayele endlini. Sanuvuka nibe bahle ningaqinanga. Molweni bantu basendisini. Siyayivintsholo. Into nayo sitha siyazi bivela kweliphi icala. Makasinike ithuba.
Cela ukuveza ukutya kwenu. Yawazi abanye abantu abafuna ukuvela okukho ukutya kwakho ke. Noba uvelanga wena. Hayi no, ngaze emgidini. Bulisane evlogini. You're sweating. Please say hi to my vlog. Please say hi to my vlog. Hi. Please like, share, and subscribe and hit the notification button. Follow button. Yo abazalana nam Amasango avulekile sinamkela singekanazi nonazi namkelekile kwamasango kodwa ningazazisa. Enkosi Masango. Hayi siphuma edutywa ke thina. Singaba kwamafuya. Kwabo mama unefuya. Sindibona baseyiqhelile emzini. Singaba kwabo ke ntada singomiya ke tinogcwane nogcane mosibili. Yo hayi masipulele emzwa kwamiya. Sipulela kakhulu ngoba ukhobeni kule ndawo. Lo nto ibonakalisa into yobana nyhani umomncinci akazange alahlwe. Angaba kuvela abantu basedutywa. Sibulela kakhulu loo nto eniyenzileyo ukuzonyathela kulo mzwa kwamasango ngale mini yanamhlanje. Siyanibulela and siyanamkela. Sithi xhomani iibhatyi zenu ezitulweni nonwabe njena. Sizanibonisa indawo zohlala sikwazi into yobana sonwabele usuku lomntwana lwanamhlanje.
Guys, ini nditefelwa ngamadodakazi am afuna ulando. Hayi niyatefa nihunduza. Hayi niyatefa nihunduza nifuna ulandwa for the why. Hey. Hayi son. Hayi niyavunduzela. Anifane nifuna ulando. Guys, anisabawela unxiba ke ngokunam. Phike ndisesezimbizeni. Abasebahle. Uyaphenquza umuntu ozala inkweke nina nibahle. Ozala inkwenkwe. Uyaphenquza. Hayi Charlie. Anibahle. Outfit check. Uyaiva? Hayi, that. Yes. Uyaiva ngoku check. Adodakazi am endime ngawo. Uyaiva ke ngo? Hey, hayi niqulile bomasa. Uyaiva ke ngo? Hey. Oh God, I'm so tired. Oh, uyaziwa ke kule vlog wake wa screenshot akathiwa ndiyamazi lo Mr Khawuleza. Guys, andisabawela utshintsha nxiba umbhaco. Phike ndisesezimbizeni. Yo hayi kodwa into yomendo. Umendo umnandi sometimes akekho mandi. Goku andiva mnandi because ndifuna utshintsha nxiba umbhaco guys. Yeah, abalanga first. Wait, yes. Ndibukele le nto ndibukele. Hey phike ngoku. Leyo bangabasisi wena unguwe unguwe. Susigezela nantsika. Molo nini? Molo tanam. Lo oqumbileyo. Awusemhle sana. Wena. Upho Sindi? Uyeza sithanda sami. Kazi banomona ke ngazuzibona kwi-vlog. Yiva
Uyakwazi ke wena. Wow, azusiyeka. Ndifuna ukunibuka apha ngasemva nisebahle. Nihamba nebhelekazi. Lathafaze ebaleni ibhelekazi. Enke? Uthanda le nto uba ufotwa makhulu. Bhelekazi. Awusitsho. Yathi ngoku uzondithola kakuhle usazisa kule ndawo anxiba ayikhoma inencwadi. Nithi ziyanifanela. Awufuni umntu amama thina kwaba mawufuna amaqondo nathi sivele kaloku kala. Susigezele. Siyalayipha sizame masivele nathi kweza lali zethu. Othi lelelele uye. Start any weather for you guys. It was sunny just now and I want to go change to Umbhaqo and this is what is happening. Guys, what time is it? This is 3 p.m. 3 p.m. son, and the weather is like this. You change a weather or not? Let's go change, guys. Ubusenza i-washing? Asawuzube nento ezishushu enough apha iyanxitywa ijezi as if it's not summer. Iweather isiphoqelele noko. Guys. Yo, ngatsho loo nto. Iwesibandethe. Uthwani? Uphi umazi? Okay. Yoba Nation, akunazikhiya, kuyabheda, kuyabanda. I don't know what's happening. But yeah, this is your Yoba, guys. Let me show you what I'm wearing. Obviously, the duke is from Zazi. The whole outfit is from Unokuzola.
Asiyeni emgidini guys. Now we're done again. Othi yo jongani siphethe nebag but ayinanto. Hey, why most of that? We most of that. Othi nkonkonkonkonkoza. Othi lelelele. Yo. Content creation makhulu. Kona ndizungani. Hi subscribers. Yacancela. Makazi. Lele bathinji nabo abantu. Funa ungena milala, funa ungena kule video. Funa Yoba Nation, I hope you are still watching this vlog up until this far. If you are still watching, please kindly give me 3 hearts. Let me see. I always appreciate your comments. You guys know that. Thank you for watching. Please give this video a like. Remember, we're officially on a road to 10K. We're shooting straight to 10K. I love and appreciate you, Kakulu, guys. How about 15K? How about 15K? Ngani Tuma is declaring 15K we receive. Thank you guys for the love and support. I so much appreciate. See you definitely on the next one. Talk to me nice, talk to me honestly. Look in my eyes, don't let it fall.